Zoo na, peb tuaj yuav ntses na. Lawv ntses coob kawg. Ntawd muaj tab tom hnov ces lawv ib tug xwb los. Ntses ntau xwb los. Cov wb yawm tau ntau. Tsis wb tau ntau. Txoj ntiag los tsis os. Ntses coob tiag. Peb yawm ntses na. Ze tiag tiag. Saib ne. Caum peb saib mus peb yawm laib ntau npaum cas na. Nkawd cia poob hauv tas li nkawd thiaj mag. Coob coob lawm peb. Ua no los peb yeej zoo siab kawg yog. Mas ntsis yog. Cov no coj pas ncu xwb los mas qab tiag lawm. Laib, ob tug loj cas. Niam txaij pem yog. Laib tug. Saib na, me nyuam yaus tuaj yawm ntses thiab. Me nyuam yaus coob tshaj, coob tiag tiag. No twb, no twb. Twb koob cw, koob cw luag mas. Twb muaj koob cw tsis muaj luag tiag. Coob coob. Twb na. Ub, lawv coob tiag. Ua kawg kab tim koj nkawd. Kab ntxhov tim koj thiab muaj. Ub, tus twg tus yus kam ua li thiab ntuj. Muaj ntses tiag tiag peb tus dej no, tiam sis tsis muaj cov ntses loj heev lawm. Ntses yog kom tib tib ntug thiab mas nkawd. Kom tib ntug ntses tim cov khaub tim koj ntag. Xuav ntses tsa kiag. Lawv yeem ua ntej peb yeem tsis mag. Tob heev, qhov no tob tas tas. Txias no, ntub ces hauv, txias rau. Txias txias ntub kiag kuv yam hauv. Nkawd txias tiag li. Ploj kav liam. Twg tuaj pem no. Nkawd ntub txij nkaus kuv lub duav. Kuv ntog kuv muab nej. Niam, ntub txij kuv lub duav. Nkawd. Xav ua ua luam dej. Tob tiag tiag lawm, txij nkaus kuv lub duav. kuv lawv lawv qaab. Lawv mas mas tos kuv thiab lauj. Yog qhov no tid mas. Tob tiag tiag. Ub, tab ncaj tej pas tob tob no mas haib tag tag. Yog tab no tid. Ha ha, nkawd thab tseem mas kuv thaij ha, kuv thaij ha. Kuv thoob no. Ha ha, nkawd coob tiag, cia kuv saib, cia kuv saib, mus huab, cia kuv saib ha. Coob qhov twg? Ub, yog. Tab sis cov ntses me, cov ntses qas leev, cov ntses leev me me aiv na. Ib chim twb sib faib ces. Tso ib lub. Yog niam hlob zoo siab. Niam hlob, sab, coj kuv sab. Niam hlob, coj kuv thaij os. Na na, coj ua kuv thaij os. Ntses tau muaj siab dhau lawm. Yog lawv cov no na. Yog kov tib tib ntug thiab muaj ntses. Muab thuav mas mus huab muab thuav dav kuv tub pom. No, tso lub no niam cab lawm. Wb tseem xiam dua nej. Nej, tsis tshua nej li na. Tso mus thaij qhov qw tim no tso. Tso hlab mus tso. Lawv cov ntses. Qw qw tim no lawv kiag coj thiab. Thuav kiag sab. Yam no mas lawv tiag ib pliag ces lawv kiag ntag thoob no los. Ntses qas leev. Tsuag yawm lub pas no muaj maj thaum ub peb tuaj yawm. Lawv cov qhov loj loj muaj yam khi mus. Tuaj muaj du lug. Ob tug mus qab loj no ces. Yog, nyob yog pem toj nkawd. Yog pab sab tid cov pob zeb thiaj li muaj. Txi nim lawm, lawm. Hais no yog ntses lawv kuv cw tib si os. Tau qhe thiab. Ces lawv, ces ntses muaj siab luaj li lawm. Ces ka ntag. Lawv ntses ntau. Lawv ntau tiag. Lawv cov ntses ntau tiag. Lawv cov ntses lub no, tab sis ntau tiag tiag. Koj mam li ob lub.